sabi ko nga kay Mayor, kada pagkakataon makatabang ibababa ta. Kaya as of now, ang natabang ta si mga baruto, kadakol palan ang kaipuhan dito sa barangay Nindo. Arik subago, bisita mi itong mga natawanan ning toilet, bawol, maugma, katapos na pig-interview ta, dati mayong toilet. Ngunyan may toilet na. Kaya subago si istorya kan sa itong mga parasira, nakulang bagay para sa media. Padagos na naghahanap kita ning paagi na makatabang. Ang tatabangan ka, bako si dati ng angat. Pero ang tatabangan ka, itong nangangaikot talaga. Kayo man yan si pinakakatuyuhan kang opisina ni. Kaya kanyo mga sinasabi, iangat ang buhay ng mga nasa laylayan. Sana kadakol pang mga pagkakataon sa mga abot na makabalik man diraray.